Azul, azul, wagi d Boulevard Stiti. Boulevard, le boulevard des banques, le Wall Street de Tizi Ouzou. Le boulevard-akini ad tebduḍ s la Banque Extérieure d'Algérie. Sin ɣer-s anda yella le siège de l'ONIEM. Umbeɛd la banque des banques, la Banque d'Algérie. Sin ɣer-s d CPA. Dima deg boulevard-akini tella une agence la BNA, tella une agence Fransa Bank, i s-qqaren, tella la BDL, tella diɣenni dakini la Banque El Khalij, tella une agence Société Générale, une agence la BNP, tella la Gulf Bank, Gulf Bank, neɣ la Banque du Golfe. Akka tettwalim dihina la station ferroviaire, donc la gare tmacint. Voilà. Voilà d acu yellan. En plus de ça, llan aṭas les activités commerciales, bien sûr. Llan ma drus waḥed n xemsa les boucheries, neɣ igezzaren. Llan des supérettes, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i yellan dakini. Donc voilà, wakini i d Boulevard Stiti. Ma ur tessinem ara, ad tissinem. Abrid-agi yettawi nouveau lycée, ar d asawen akkit. Voilà. Nouveau lycée d asawen. Awen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat. Voilà.